D'Wanterzäit ass do, dat heescht fir déi meescht Leit Schnéi, Chrëschtdag a Kaddoen. Mee verschidde Leit denken och méi sportlech. Dofir ware mir op d'Kockelscheier kucke wéi d'Leit Schlittschong fueren a wat si iwwerhaapt dozou beweegt huet dohinner ze goen. Fir datt d'Clienten vun deene ville Sensatiounen op der Äispist profitéiere kënnen, gëtt och hannert de Kulissen vill geschafft. Wéi villsäiteg den Dag vun engem ass, deen an der Kockelscheier schafft, erkläert eis de Kevin. Eis Aarbecht besteet u sech aus verschiddenen Deeler. Den een Deel ass fir d'Kompresseren hannert de Maueren um Lafen ze behalen, u sech déi ganz Technik hannert de Maueren, wou de Client net gesäit. En aneren Deel ass ebe fir hei vir d'Clienten an d'Hal eranzekréien, fir dat alles ze geréieren. Da gehéiert och nach Schlittschongschläifen dozou, d'Äis an der Rei behalen, déi ganz Maintenance vum ganzen Gebai a vun der ganzer Technik. Jo, also Halentemperatur hu mer ëm déi 12 Grad. D'Buedemtemperatur, dat heescht do wou d'Äis drop läit, dat ass minus 10 an d'Äis selwer ass tëscht minus 5 a minus 3. Ma ech komme quasi all Dag heihinner. Ech hunn ugefaangen eben an der Chrëschtvakanz d'lescht Joer a säitdeem sinn ech all Dag komm, all Dag, wierklech all Dag. An jo, dat schaffen ech säit säit 10 Méint och hei. Et ass schwéier ze beäntweren. Et ass einfach nëmmen, ech kann mech austoben, ech kann dat maachen, wat mir gefält. Ech kann ech kann och den Adrenalinkick ebe kréie mat mat dem schnelle Fueren an a sou weider. Schlittschungfueren ass eng Aktivitéit, déi virun allem engem jonke Public gefält. Et gesäit ee vill Kanner an der Hal vun der Kockelscheier. Déi meescht géifen och mat hiren eegene Kanner Schlittschung fuere kommen. Ja klar, viele Leute kommen hier mit Kinder hin und haben sehr viel Spaß. Immer was zu tun, ganzen Tag offen, für wenig Geld. Mengen net, well hei geschitt zimlech vill Bordell an si fueren zimlech kriminell hei. Firwat een da grad heihinner kënnt, läit fir déi Jonk op der Hand. Ma am Fong, gutt Fro elo. Et ass am Fong mat Kollegen, datt een heihinner kënnt a mécht Spaass an et huet ee seng Rou meeschtens an voilà. Einfach d'Insgesamtbild ënnert mer Äis ze hunn, dat Gefill befreiend ze sinn. Boah, et ass flott mat Kollegen e bëssel ënnerwee ze sinn. Hei erlieft een zimmlech vill, et ass sportlech. Es macht einfach Spaß einfach seine Freunde hier zu treffen, ist besser als keine Ahnung beim schlechten Wetter rauszugehen, man hat Spaß, man bewegt sich. Normal Schlittschung fuere kënnen dës Jonker scho laang. Ma ech fuere lo scho säit 3 Joer Schlittschung. Ech sinn dozou komm, dass ech mat mengem Cousin heihinner komm sinn. An jo, du sinn ech ëmmer all Dag heihinner komm an elo ass dat zu engem Hobby ginn. Ech war schonn oft op der Zeitung. An keng Ahnung, ech amuséiere mech ëmmer. Ech ginn oft an d'Ausland op Competitiounen. Mir hunn och schonn eng drëtt Plaz kritt an Däitschland. An jo, mir maachen ëmmer weider. Et mécht mir Spaass ze fueren ënner Kollegen. Mir léieren och vill méi Tricker bäi, wéi ee fuere soll an esou. An et mécht mir och Spaass, den anere Leit bäizeléieren, wéi se fueren. Wat ass Freestyle? Ma Freestyle ass eng Mëschung tëschent Breakdance an Hip Hop a Spréng. An am Moment gëtt et och nach New Blade Style, dat ass och eng nei Aart vu Freestyle, dat ass awer méi mat den Hänn ze danzen. geet wierklech méi an den Hip-Hop eran wéi an de Breakdance.